Bangal daw tayo min kakabsat, agluto at iti Shanghainese food. Yan. May bawang, sili, onion, tapos rock sugar, and lotus seed, bamboo, rabong, kung dati uong na, mushroom nga dry. Tapos, ato dyan kung kunada nga lapayag, black phone. Tapos, ato yung mata dyan, kaufu. Dried nga kaufu. Imbabad ko dirabi tapos, inboiled ko tateg sa pa, sakto pinagkapagkalan, namin upat nga sinukatak ti danom na, sakto imprito amin dagita. Tapos, ikap ti oyster sauce, soy sauce kan sesame oil. Yan. Tapos paghalo-haluin ko lahat yan, guys.